Кускай корака итлдар народ теркердалар на кине фестивален конкурстера итлдатурар. Бир бастыгынан жүйлүр сүбәчүм хайкада ден хотугу дойду тейсайл гатыгар олақтағы ғылтуынан кине негірді. Бұ документальны кине автордырынан Саха Национальны көрдірі хитнера компания Ал Лукма студия редакторы Евдокия Избекова оны режиссер Галина Раевская болалар. Олег Колесов, Салгир. Эти курдук табахаттар чумнарын нехигер улелян хачиграха сылжар далбар хотун бир деминутага тохтоан ылбакка улетин бухигер улогон жахагын кепсир. Хара сарсырды тахара кейхага дире уле бухигер сылжар коту дейду кохун жану улоқтарын тухунан кинене екі сыллаға той мөкөйінгі бара сылжан устубуттар. Хасын күннер, күннер эллах улоқ чин, чин кыхтақ жон табахаттар чин кыхтақ жекерген онна. Документальный кинене таландах оператор Джур Березкин кырыгы харагынан катан көрбе хартыналара ураты тыныллар. Табахы тыырахан улетин өтеу гэхэн жонғы сергэгэ билхиндерэп кинене режиссер Галина Раевская таңбыт. Документальный кинене сүрін уратытынан олоққа джинг чахчыны көрдер бүте, туық барынан көсті бүте улахан саннас болар. Олоққа тардығы бұ, дойдытын таптағын, бәтін, нұротын болына культуратын өтіктағын, оны болына борысты ой байды. Туақтан улаханды дебу бігі көрдік декларациялава кір болына. Бәтін ұлығынан оны да қастыр, иті қазай көчуыма көсті бітен, а, дікті чөй кіне еңі. Чуым қағайкаты кенені республика бастықы президенті Михаил Николаев Сергейін көрді. Білеген художественні кенеға қолынан көрі барын үрдінен документальны кенеға ұлақан болған туырылыра тоға ұстақ денетер. Бұ кенені көрін баран табахат ұлығын үлетін чәпчетерге үлі барықтағын білетер. Гелер отыры тұтан тарғаты ақпараты, отчоны беге табахаттар біт, сен гелі ақпын, отта ақпын, аныңылы Жоны күттетенге хайдар көртір өскәбіттерін көретілер. Оны үтчаттағаны еті өлақан үліға, ағыз қалданынығыр, үтілдір үліға, ен баритығыр баран үліғыныңығыр әме көмә болды деген. Мен бұ кейінені көрім барамын толқүйге кәддім. Төрді сөгілен ұтылар кейіне бісті бәлігір екі сүрін қайысқан ұтып бұттар. Документаліне кейіне қайысқа табайылғы жыл сүрін ұратытынан болылар. Бұ қайысқаға уантан тақсы кейініне көрдір өқтірі жөлілер сөбеға білігінер еқтірі. Манадағатын әттеқа бұт түйір күн ұстата. Конкурскі күттір кейінелері Саха театрын екі салатығыр кәлін көрі